Այդ հաւատացեալները, որոնք այս օրերուն վիճակը գիտեն, երէկուայ եղածը արդէն շատոնց կը սպասուէր։ Մեզի համար բաւական դժուար էր, երբ մեր Կիպրոսի օդակայանէն շատ թռիչքներ դէպի արաբական երկիրները, Իսրայէլ, այդ կողմերը արդէն կեցան։ Եւ մեծ տղաս գոնէ ըսաւ, որ «Պապա, այսին, չեմ գիտեր որչափ պիտի տեւէ այս պատերազմը» եւ այլն։ Բայց հաւատքով ելանք, հաւատքով եկանք։ Բայց իմ ըսած, սիրելիներ, այս տարին թեւակոխեցինք, ինչ որոշում առինք ամէն մէկս այս տարուան համար։ Ինչ կ'ակնկալէ Տէրը ինձմէ եւ քեզմէ այս գալիք տարուան, որ սկսաւ։ Երկու բան կայ, որ շատ կ'ուզեմ շեշտել։ Ամէն մէկ հաւատացեալ թող Տէրոջմէ խնդրէ, որ Տէրը իրեն ինչ պարգեւ կամ ինչ տաղանդ տուած է, որպէսզի կարենայ ատիկա Տէրոջ առաջնորդութեամբ ընել։ Քանի որ, սիրելիներ, մարդիկ առանց Քրիստոսի դէպի յաւիտենական կորուստ եւ դժոխք կ'երթան։ Ես եւ դուն, որ փրկուած ենք իր շնորհքով, իր արիւնով, իմ եւ քու մեղքերդ մաքրուած, սրբուած, իրեն կը պատկանինք, ես եւ դուն պատասխանութիւն մը ունինք։ Երբ որ ես եւ դուն պատրաստ կ'ըլլանք, Աստուած հոգիներ մեր առջեւ կը բերէ։ Մեր այս ճամբորդութեան ընթացքին Փարիզէն սկսեալ մինչեւ Հայաստան, ամէն ատեն Տէրը, նոյնիսկ երէկ այս դժուարին օրերուն, երբ որ ամէն մարդ շուարած վիճակ, օդակայանի մէջ մարդոց դէմքերը կը տեսնէիր, որոնք անստոյգ է, արդեօք պիտի կրնան երթալ, ոմանք 8 ժամ հոն կեցած են, ոմանք պիտի չկրնան իրենց սերունդին քով երթալ։ Այդ բոլորին մէջ Աստուած, երբ որ սիրտդ պատրաստ է, դիմացդ մարդիկ կը հանէ, որպէսզի կարենաս խօսիլ։ Եւ այս տարուայ համար, սիրելիներ, թող մեր եղբայրութեան Երեւանի եկեղեցին համար արթնութեան տարի ըլլայ։ Հոս մտնող ելլող, որ տակաւին Տէր Յիսուս Քրիստոսը որպէս անձնական փրկիչ չունի, աստեղէն Սուրբ Հոգին յանդիմանութեան տակ, Սուրբ Հոգին համոզումին տակ Տէրը ընդունին եւ այստեղէն դուրս ելլեն։ Եւ ես աղօթեցի եւ պիտի աղօթեմ հոգաբարձու եղբայրներուս համար, երէց եղբայրներուս համար, բոլոր անոնք, որոնք քոյրերու ժողովին, տարբեր դուրսի ծառայութեան մէջ, Հրայր եղբայրը հիմա դուրսը ծառայութիւններ ունի։ Ամէնս միասին պիտի գործենք, նպատակը մեր կեանքով, մեր այցելութիւնով, մեր ժամանակը ծախու առնելով, հասնիլ մեր սիրելիներուն, որոնք մեր տուներուն մէջն են առաջ, որոնք Տէր Յիսուսը չունին որպէս իրենց անձնական փրկիչը։ Շատ Մարտուն եղբայր աղօթքի մէջ «մի վախնաք»ը շեշտեց։ Այսօրուան նիւթս «մի վախնաք» է։ Ես ալ, ամէնս ալ, ես ձեր առջեւ կը խոստովանիմ, մի նայիք, հասակիս հուժկու կ'ելլամ կը խօսիմ, անձնապէս շատ ատեններ վիճակներ կ'ըլլան, որ ինծի վախ կը բերէ ապագայի նկատմամբ, զաւակներու նկատմամբ։ Ձեզմէ շատեր որ առողջական վիճակներ ունիք, ձեզ համար ամէն օր աղօթող, ձեզ հետ խօսող, ամէն մէկը, սիրելիներ, որ հիմա հոս է, գիտեմ որ բանի առջեւ էք, գալիք բոլոր տարուայ ընթացքին, եւ բժիշկներուն ձեռքն էք։ Տէր այդ բժիշկներուն ձեռքերը կառավարէ։ Ձեզի պէտք եղած ուժ եւ հաւատք կը տայ։ Քանի որ մարմնապէս չեմ կրնար ընել, եւ ոչ ես, ոչ դուն։ Բայց երբ Աստուծոյ խոստումներուն իրականութիւնը իմ մէջս կու գայ, քու մէջդ կու գայ, չես կրնար տեղդ կենալ։ Մենք իսլամներու վկայեցինք։ Քիչ առաջ երբ որ Հրայր եղբայրը կ'ըսէր, որ Երեւան, Պարսկաստանի մէջ գտնուող հաւատացեալները, գիտէք որ այս օրերուն, այս տարիներուն մէջ շատ աւելի Քրիստոսի մարմնին միացող իսլամ, շիի համայնքի պատկանող մարդիկ, ասոնք շատ գաղտնի կը պահուին, ամէնը աշակերտներ են, որոնք իրենց ընտանիքը, Բայց մեծ արթնութիւն կայ այս պարագայի մէջ, որ իսլամները կ'ուզեն որ փնտռեն ճշմարտութիւնը, ոչ իրենց Քուրանի մէջ կը գտնեն որ, ոչ մէկ տեղ կը գտնեն որ, եւ այս պարագայի մէջ, սիրելիներ, երբ որ ես կ'աղօթէի Հռութին հետ, ըսի. «Ով Տէր, շատ կը լսենք քարոզ, խօսքդ շատ կը լսենք, խօսքդ շատ ճշմարտութիւն է, եւ ատչափ համարներ կը տրուին, որ երբեմն ճիշդ բանը, նպատակը երբեմն կը սկսի տարուբերիլ, քանի որ մեր մարդկային բանով մենք երկար չենք կրնար դիմանալ, երբ որ երկար, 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 երկար միայն համարներ կու գան։ Բայց ամէն մէկ համար իմ կեանքիս մէջ, քու կեանքիդ մէջ, հիմա ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ», Պօղոս, երբ որ լսեց, «Ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ», ըսաւ։ Եսայի մարգարէ, երբ տեսաւ այդ ներկայութիւնը, «Զիս ղրկէ»։ Այսօր կ'ուզեմ ինձմէ ըսել ամէն մէկս, այս կիրակի ամսու մէկ մարտ մեր դուրս ելլելէն վերջ, թող Տէրը քու մտքիդ, իմ մտքիս բարեկամներ բերէ, ընկերներ բերէ, որոնց հետ պէտք է խօսիս։ Ձեզմէ շատերուն Աստուած շնորհք ըրաւ եւ ծանր հիւանդութիւններ ունեցող հայրեր, մայրեր Աստուած կեանք տուաւ։ Ատոնք ամէնը Աստուծոյ ժամանակին մէջ Տէրը մեզի պիտի գործածէ։ Ատ ուղղութեամբ շնորհակալ եմ բոլոր աղօթքներուն համար եւ սա ըսեմ, որ Կիպրոսի մեր եկեղեցին, որոնք ամէն ազգերէ կայ, ռուսեր կան, բելառուսներ կան, յոյներ կան, արաբներ կան, հայեր կան, բայց Տէրոջ Հոգին կը գործէ եւ մեր Կիպրոսի հաւատացեալները ձեզի համար շատ կ'աղօթեն եւ երբ որ նիւթական նուէրներ կու տանք, գիտցէք որ Աստուած, մենք երէկ չեկած, քրոջ մը սրտին վրայ դրաւ եւ մեծ գումար տուաւ։ Ատոր համար, սիրելիներ, աղօթքի պատասխանը ոչ մեզմէ է, ոչ քեզմէ է, Տէրն է որ կ'ընէ։ Ատոր համար արթննանք, սիրելիներ։ Ատանկ օրերու մէջ կ'ապրինք, ինչպէս եղբայրը յիշեց, մարգարէական օրերու մէջ ենք։ Եւ ճիշդ այս ատենն է որ մենք պէտք է հասնինք, քանի որ Քրիստոսի գալուստը շատ մօտ է, անչափ մօտ է, որ պարագաներ, ներողութիւն, ասոնք բոլորը ես մանկութեանս ատենը մեր սիրելի վարդապետ եղբայրները, Ժան-Մարկ եղբայրէն սկսեալ, Աբրահամ եղբայր Սեֆերեան, ասոնք ամէնը, Եղոյեան, ասոնք այն ատեն մեզի եկեղեցին կը խօսէին մարգարէութիւններու մասին, Դանիէլի, միւսը, Յայտնութիւն Յովհաննու, եւ այսօր մեր աչքերովը կը տեսնենք, այսօր կ'ըլլայ։ Ուրեմն արթնցիր, դուն որ կը քնանաս, եւ կանգնէ մեռելներէդ, եւ Աստուած քեզի ուժ պիտի տայ, յոյս պիտի տայ, կեանք պիտի տայ։ Բանանք մեր Սուրբ Գրքերը, եթէ ունինք, Մարկոս Աւետարանին 30-րդ համարէն մինչեւ վերջին 41-րդ համարները։ Մարկոս 4-րդ գլուխ, 33-էն 35։ Եւ Յիսուսի համար կ'ըսէ, եւ Յիսուս այսպէս շատ առակներով կը խօսէր անոնց հետ խօսքը, որչափ որ կրնային մտիկ ընել։ Եւ առանց առակի բան մը չէր խօսեր անոնց, բայց առանձին իր աշակերտներուն կը մեկնէր ամէնը։ 35-րդ համար։ Եւ նոյն օրը Յիսուս իրենց աշակերտներուն խօսելէն ետք, իրենց խօսքի մատակարարութիւն տալէն ետք, բաժնեկցելէն ետք, եւ նոյն օրը, երբ իրիկուն կ'ըլլար, ըսաւ անոնց. «Եկէք, ծովուն անդիի կողմը անցնինք»։ Անոնք ալ ժողովուրդը թող տալով, առին զինք Յիսուսը, ինչպէս էր նաւուն մէջ, եւ ուրիշ նաւակներ ալ կային անոր հետ։ Ու հովի մեծ փոթորիկ մը եղաւ, եւ ալիքները նաւուն վրայ կու գային, այնպէս որ գրեթէ կը լեցուէր։ եւ ինք նաւուն ետեւի կողմը բարձի վրայ կը քնանար, արթնցուցին զանիկա եւ կ'ըսէին անոր. «Վարդապետ, հոգդ չէ՞ որ կը կորսուինք»։ Եւ ելլելով սաստեց հովին եւ ծովուն ըսաւ. «Դադարէ, լուռ կեցիր»։ Եւ հովը դադարեցաւ, եւ ամէն մեծ խաղաղութիւն եղաւ։ Ու ըսաւ անոնց. «Ինչո՞ւ այդպէս վախկոտ էք, ինչպէ՞ս կ'ըլլայ որ հաւատք չունիք»։ Եւ անոնք խիստ վախցան ու կ'ըսէին իրարու. «Արդեօք ո՞վ է ասիկա, որ հովը ու ծովը ասոր կը հնազանդին»։ Աշակերտները Յիսուսի հետ ապրած, երեւակայեցէք, իրեն հրաշքները տեսած եւ Յիսուսի ամբողջ իրենց հետ ունեցած հաղորդակցութեան, յարաբերութեան մէջ Յիսուսը ճանչցած, խիստ վախցան։ Վախը բնական զգացում մըն է, սիրելիներ։ Բայց այդ վախը կրնանք յաղթել եւ յաղթահարել, եթէ լման Աստուծոյ խոստումներուն վրայ կանգնած, վստահելով կ'ապրինք, եւ այն ատեն է որ մեծ գործը որ ըրաւ Յիսուս, իրենց մեծ օրհնութիւն եղաւ։ Տէր Յիսուս Քրիստոս իմ փրկիչս է եւ քու փրկիչդ է։ Տէրը բոլոր պարագաներուն մէջ յաղթող է թշնամիին, սատանային բոլոր գործերուն։ Խաչին վրայ խափանեց, ըսաւ. «Ամէն բան կատարուեցաւ»։ Իմ եւ քու փրկութեան կարանթին Քրիստոսի արիւնի մէջ եղող զօրութիւնն է։ Եւ Յիսուս իր անգին արիւնը թափեց, կատարեալ մարդ, կատարեալ Աստուած, եւ մեզ իր արիւնով մաքրեց, սրբեց, իր եղանք, եւ քիչ վերջ իր սեղանին, այդ սուրբ սեղանին պիտի մասնակցինք, իր մահը պատմելու։ Եւ դարձեալ նորէն կ'ըսեմ, երբ որ պիտի մօտենանք, սիրելիներ, ես ալ, ամէն մէկս անձնաքննութիւնով մօտենանք։ Հալելույա։ Թող այդ անձնաքննութիւնը մեր ներսի բոլոր վիճակները դուրս հանէ, այդ հոգեւոր պաղութիւնը, Աստուծոյ խօսքը կարդալու, այդ բոլոր բանը ձգելը, ուժ եւ կարողութիւն չունենալը, որ վկայես։ Հոս ապաշխարողներ եղան, անոնց հետ երբեմն Հռութը յարաբերութեան մէջ է, թէպէտեւ չեն գար, ղրկուած Հրաչ եղբօր թուղթերը եւ կամ տարբեր տեսակի հոգեւոր ծառայութիւններ կը պատասխանեն, բայց լաւ սկսան, ո՞ւր են, ճշմարտութիւնը գիտցան։ Ճիշդ ատոր համար, սիրելիներ, հոգեւոր կեանքը չենք կրնար թեթեւութեամբ առնել։ Մեր մարմինը մեզ հոգեւոր կեանքին ամենամեծ թշնամին է։ Մարմնաւոր վիճակը ամենէն շատ մեր թշնամին է։ Ճիշդ այնտեղն է, որ ես եւ դուն պէտք է կարենանք ըսել. «Ով Տէր, ես կը մեռնիմ իմ անձիս, ես կը մեռնիմ իմ եսիս»։ Երբ որ Յիսուսը ունիմ, ես ինձ համար կ'աղօթեմ, ինձ համար կը քարոզեմ, ոչ մէկ վախնալու պատճառ ունիմ։ Անապաշխար մարդիկ ես երբեմն կը տեսնեմ, որ Յիսուսէն լուր չունին, գաղափար չունին, եւ նոյն ատեն կարծես թէ, օքէյ, կը մեռնինք, չեն գիտեր ապագան ինչ պիտի պատահի իրենց։ Այս տեսակ մարդոց, խաւարի իշխանութեան տակ ապրող մարդոց հետ միասին է մեր հաղորդակցութիւնը, գործի տեղիդ մէջ կայ, պասի մէջ կայ, տեղ մը կ'երթաս հոն են, ամէնը հոն են, մեզի բան մը չեն կրնար ըսել, բայց իրենց նայուածքի մէջ եմ ես եւ դուն տեսնենք, որ ատոնք առանց Յիսուս Քրիստոսի կորսուած են։ Եւ ատոր համար իրենց մօտենալու համար գիտնանք, որ Տէր Յիսուս Քրիստոսի մէջ մեր վախերը կը փարատին։ Աշակերտները, անոնք կ'ըսէ, որ խիստ վախցան, խիստ բառին տակ դնենք, խիստը տարբեր նշանակութիւն ունի։ Պարզ վախնալ մը չէ, այդ վախնալը քեզի մինչեւ nervous breakdown-ի կը տանի, քեզի մինչեւ ջղային խանգարումի կը տանի, մինչեւ anxiety-ի կը տանի։ Վախը ամենամեծ թշնամին է մեր մարմնաւոր առողջութեան եւ կեանքին եւ զգացումներուն։ Այդ բոլորին մէջ երեւակայեցէք, խիստ վախցածներուն Յիսուս խոստում տուած է, որ ահա ամէն օր ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհիս վերջը։ Յիսուս վտանգի մէջ յաղթութիւն կու տայ։ Մեր Փաթրիկ եղբայրը, եղբայրներն եկեղեցին հոն է, լուր չունինք։ Ես դոկտոր Սեւանին հարցուցի, որ արդեօք ծնողքը յիշեցինք գրութին հետ այսօր, որ արդեօք լուր մը ունի, ըսաւ լուր չունինք։ Դիւրին չէ, որ լուր չունիս եւ չես գիտեր ինչ կը դառնայ։ Եւ բնականաբար վախը կու գայ վրադ, բայց ճիշդ այն ատեն, սիրելիներ, թող Տէրը ինծի եւ քեզի յիշեցնէ, որ դուն երկնաւոր Թագաւորին Տէր Յիսուս Քրիստոսի զաւակն ես, իր յաւիտենական բազուկներուն մէջ ես, քու վտանգներու մէջ ինք քու զօրութիւնդ եւ քու առաջնորդութիւնդ է։ Նոյն աշակերտներուն ես նպատակով կարդացի 33 եւ 34 համարները, իրենց սորվեցուց, ամէն բան ըրաւ, եւ այդ սորվեցած բաները քննութենէ անցուց։ Եթէ իմ եւ քու կեանքիդ մէջ երբեմն Տէրը կը թոյլատրէ, որ քննութիւններէ անցնինք, ատի հիւանդութիւններով, ատիկա տարբեր վիճակներով, ամէնու մէջ նպատակ մը ունի, որպէս իմ եւ քու կեանքդ աւելի մաքրէ, աւելի սրբէ, աւելի փոխէ, աւելի իրեն նմանցնէ։ Իրենց ուզեց Յիսուս գործնական դաս մը սորվեցնել։ Հռոմայեցիս 10:7-ին մէջ կ'ըսէ, լսել, իրենք լսեցին։ Լսելը Աստուծոյ խօսքէն է։ Ուրեմն Աստուծոյ խօսքը լսել, որ հաւատք կու տայ։ Աշակերտները պէտք ունէին այդ Յիսուսի, քանի որ կ'ըսէ, իրենց օրինաւոր առակներով կը խօսէր, բայց անոնց, առանձին իր աշակերտներուն կը մեկնէր առակները, հոգեւոր իմաստ կայ։ Յիսուս մեզի անանկ միայն խոստում տալով չէ ձգած, հապա ամէն ատեն ինձ եւ քեզի հետ է։ Մեր մինակութեան մէջ, երբ որ կասկածներ կու գան, մէկը չի գիտեր, ոչ ամուսինդ գիտէ, ոչ տիկինդ գիտէ, ոչ զաւակներդ գիտէ, հոն է ինք իր հոգիով։ Իմ մէջս կ'ապրի, քու մէջդ կ'ապրի եւ կու գայ եւ մեզի կու տայ պէտք եղած զօրութիւնը։ Ուրեմն ինչ բաներ որ ամէն առաւօտ կը կարդանք խօսքը, աղօթքով կը մատուցանենք մեր նիւթերը։ Այդ աղօթքի մէջ եւ համար Աստուծոյ խօսքի մէջ, այդ օրուայ իմ եւ քու անցած վիճակներդ գիտէ Տէրը։ Առտուընէ արդէն ինձ եւ քեզի պատրաստեց համարով մը կամ խօսքով մը, որ ատոր վրայ կանգնելով գացիր, եւ ատոր վրայ երբ որ եկաւ, քեզի պէտք եղած շնորհքը, պէտք եղած ուժը, պէտք եղած առաջնորդութիւնը տուաւ, որպէս դուն կարենաս յաղթական քալել եւ յաղթական անցնել։ Յիսուս չէր գիտեր, որ փոթորիկը պիտի գայ, անշուշտ գիտէր։ Բայց ինք այդ փոթորիկին մէջէն ուզեց իրենց եւ այսօր կ'ուզէ ինձ եւ քեզի ալ գործնական կերպով դաս մատուցանել։ Շատ մեծ փոթորիկ էր։ Ոմանց համար իրենց անցած վիճակները, սիրելիներ, որ հիմա ձեր դէմքերն ալ կը դիտեմ եւ գիտեմ, ամէնքը տարբեր տեսակի ձեզի համար փոթորիկը, որ կեանքի մէջ ձեր կեանքի նաւակին կը յարձակի, շատ զօրաւոր է։ Բայց մի վախնար, խոստումներուն վստահելով, քաջ եղէք։ Ան որ ձեր մէջ բարի գործ մը սկսաւ, ինքը մինչեւ վերջ պիտի կատարէ։ Եւ ճիշդ հոն է, որ, սիրելիներ, մեծ էր փոթորիկը, բայց իրենց տրուած խոստումը աւելի մեծ էր։ Աստուծոյ խոստումները յաւիտեան կը մնան։ Մարդիկ խոստումներ կու տան, բայց կրնան չյարգել, կրնան չկրնան ընել։ Բայց Աստուծոյ խոստումները այո եւ ամէն են։ Ես երբ ասի քարոզեմ, ես պէտք ունիմ, Շատ անկեղծ եմ ձեզի հետ։ Քարոզչութիւնը, սիրելիներ, միայն Աստուծոյ խօսքին համարները կարդալը չէ։ Կեանքդ ապրիլ է, կեանքովդ խոստովանիլ է, կարեւոր չէ նոյնիսկ հանրութեան առջեւ։ Այսօր Տէրը զիս արթնցնէ, ամէն մէկս արթնցնէ, երբ կը տեսնեմ ինչեր կան Եւրոպայի մէջ, որ անցանք, տեսանք, մարդիկ միլիոնատէր են, միլիարդատէր են, ամէն բան ունին, բայց Յիսուսը չունին։ Ո՞վ պիտի հասնի անոնց։ Եւ Աննա քոյր, շնորհակալ եմ քոյրս, դուն թերթիկ կը բաժնես։ Աստուած քեզ օրհնէ։ Հռութը չուզեր որ ասիկա ըսեմ։ Նոյնիսկ վերջին վայրկեան օդանաւէն իջած ատենը թերթիկ կու տայ։ Ասի իր պարգեւն է։ Աղօթէ որ Տէրը քեզ այդ պարգեւը տայ։ Վկայելու պարգեւը տայ, խօսելու պարգեւը տայ, քանի որ եթէ կը հաւատանք որ յաւիտենական կեանք, յաւիտենական դժոխք կայ եւ յաւիտենական երկինք կայ, եւ եթէ առանց Քրիստոսի արեան փրկութիւն չէ ստացած մէկը, յաւիտենական դժոխքի դատապարտուած է։ Եւ ատիկա երբեմն ամէն մեր մօտիկները կ'ըլլան։ Հռութն ալ, ես ալ իր եղբայրներուն համար կ'աղօթենք, շատ բաց եմ այսօր։ Տէրոջը պիտի դառնան, բայց բան մը չենք տեսներ, փոփոխութիւն չենք տեսներ, բայց երթանք, հասնինք, մինչեւ որ Տէրը ինք փառաւորուի։ Յիսուս մեզի հետ է։ Յիսուս չի ձգեր մեզ։ Մենք առանձին չենք։ Իր հոգին մեր մէջ կը բնակի եւ մենք իրեն հետ ենք։ Ասոնք փորձառու ձկնորսներ ալ էին։ Կեանքի մէջ փորձառութիւններ կ'ունենանք հաւատացեալներս։ Բայց այդ կեանքի փորձառութեան մէջ նոյնիսկ երբեմն մեր կեանքի նաւակը կը շարժէ Տէրը, որպէսզի մենք չվստահինք միայն մեր ունեցած հոգեւոր գիտութեան, Աստուծոյ խօսքին համարները երբեմն գոց գիտնալուն, ատոնք ամէնը շատ լաւ բաներ են, բայց նոյն ատեն անոնց հնազանդելով մեր կեանքերու մէջ ապրուած տեսնելը Տէրը ատիկա է որ կ'ուզէ։ Երեւակայեցէք, վախցան։ Յիսուս հոն է։ Իրենց ֆիզիկապէս շատ մօտ է, բայց տակաւին վախցան։ Պարագաներ, որ մեզ անձկութեամբ կը լեցնէ, վախով կը լեցնէ, այդ բոլոր դժուարութիւնները, մտահոգուիլ, վախ, դարձնենք Տէրոջը, լման իրեն վստահելով, լման իրեն ամենակարող զօրութեան յանձնելով, որպէսզի կարենանք խաղաղութիւն տեսնել, ինչպէս այս վախի մէջ ամբողջ այդ շրջանը, այդպէս կ'ըսեն, որ ասանկ հովիտի մը մէջ է Գալիլիոյ ծովը, եւ երբեմն զօրաւոր հովեր կ'ելլան, Վալանսի մէջ ալ այդպէս կ'ըլլար։ Երկու կողմէն հովիտի մէջ է Վալանս, հով մը կ'ելլայ, որ ամբողջ շրջանը կը շարժէ։ Այդ հովը երբ որ կ'ելլար, այդ ամբողջ ալիքը, ուրեմն կեանքի դժուարութիւնները մեր վրայ ճիշդ այդպէս կրնան յարձակիլ եւ մեր կեանքի նաւակը կրնան տակնուվրայ ընել։ Բայց Յիսուս հոն է։ Այսօր ես եւ դուն Յիսուսին խոստումներուն վստահելով, ըսենք. «Ով Տէր, ես քու զաւակդ եմ, ես քեզի կը պատկանիմ։ Ով Տէր, դուն 365 անգամ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, մէկ տարուայ մէջ ամէն օր գրած է՝ մի վախնաք»։ Ատոր վստահելով, Յիսուս մեր անձնական վիճակներուն մէջ թող գայ, մեր վախերուն մէջ թող գայ, որպէսզի մենք իր ներկայութեան մէջ կրնանք ապրիլ այնպէս, որ Տէրը մեզմէ կ'ուզէ։ Յիսուսի յաղթանակը թող այս կիրակի մեր կեանքերուն մէջ այնպէս մը գործէ, որ մեր նիւթերը, որ հիմա ունինք, հաւատքով իրեն վրայ ձգենք եւ ըսենք. «Ով Տէր, գիտեմ, որ ձեզմէ շատերը ընտանիքի մէջ անդամներ ունիք, որ տակաւին չեն ապաշխարած։ եւ թերեւս ծունկի կու գաք, իրենց համար կ'աղօթէք, անպատասխան պիտի չի մնայ այդ աղօթքները։ Այդ աղօթքները հաւատքով, վստահութեամբ ընելով, գիտցէք որ անոնք անպատասխան պիտի չի մնան։ Հռոմէացիս 10:17-ի մէջ կ'ըսէ. «Ուրեմն այդ հաւատքը լսելով», ես շատ անապաշխարներուն կ'ըսեմ, հաւատք ունինք կ'ըսեն, կ'ըսեմ որ հաւատքը Աստուծոյ խօսքը կարդալով, լսելով կ'ըլլայ, եւ ատիկա է որ քեզի ճշմարտութիւնը կը յանձնէ։ Այս դժուարին օրերուն մէջ, սիրելիներ, մօտենանք լման Տէրոջը։ Եւ հիմա որ խաղաղութեան սեղանին պիտի մօտենանք, ինչ որ Տէրը իմ սրտիս վրայ ծանրացուց, ատիկա փոխանցեցի, եւ թող հիմա Սուրբ Հոգին, մեր գլուխները խոնարհեցնենք։